Nrau heev tiag tiag na, kuv yawm txiv tus no. Nrau heev tiag tiag na, vaj siab nrau li cas na. Ua zoo ya dub li, ya dub li. Yus me dua lawm tseev faj li. Koj maj kas na, txais kom viaj me ntsis na. Tus nav me dhau yog. Ua zoo li ya dub na, zoo li ya dub na. Kub ntas zog tus lub no. Tsis ntas tab sis mas nws tsis lam kub ntsis kub los kiag ces nrau hais no ces pom thiab. Koj siab saib na, tseem muaj qhov raug na. Tus dub no ua kub heev kawg nkaus na, tab sis mas kuj tsis tau muaj. Dag muab tuav zoo. Dag paub tias tus tod me na, tus dag na. Tus dag paub tias tus no zog me los. Neb yuav khiav thaum twg tsis paub lawm ces yog lawm, tam sim no. Ua zoo ya dub na, ya dub na, zoo na. Raug kiag lawm. Tsis raug. Kub npub dhau yog. Kuv mam kho rau, kuv mam kho rau. Kuv kho rau. Pab lawm. Ntes lawm, ntes lawm. Ces tsis tau li. Tus no tus tau swb kiag na, tus no tau swb kiag lawm.